ka näinud välja selline, nagu ta praegu on, tal olid aknad väiksemad, ta oli baroklikum, praegu ta on üsna klassitsistlik, sest näete, siin on tahveldustena siis pandud niimoodi, et on kangas, akantuse lehed, viinamarja kohal ja siis üks lind. Nii, ülevel on ukse kohal kunni, mis te arvate, mis jaoks? Kas nad hakkasid nüüd nii üles ronima? Rolling seinu. Kui te nüüd hoolega vaatate, siis kõik need seinad on olnud niimoodi ära puitud, need punnid on lihtsalt maha võetud, aga see hoidis kinni kruhti. Jaa, see on põhikool, aga ta ei ole olnud kogu aeg põhikool, ta on olnud ka 3-klassiline kool, siin on elanud majas kooliteenijad, õpetajad, allkeldris on peetud sigu ja lambaid, hoitud külakartuleid, nii et kõik see on olnud. See oli saal, kõige suurem ruumvast, ma arvan. Ahjud, hilisemad, ahjud ei ole majaga ühevanused, ahjud ikka oma 100 aastat nooremad. Erinevates ruumides on siis erinevad värvid ja põhiliselt on see kunstnik Aet Maasiku poolt tehtud, tal olid mõned abilised ka, aga noh, kunstnik ka täna. Ja vot see sein on nüüd tõesti looduslik. Selle võttis Aet Maasik kunstis, mis on kahjus, sütt, tegi sellise söötega ja pani selle siia seina peale üles ja tegi muhukese tumedad ringu, nii et see on tõesti täiesti naturaalne, et siin ei ole mingit sünteetikat sees. Sügavalt usuteemaline, Matteose evangeeliumist mäejutlus ja naisfiguur Liljada, Lilja sümboliseerib puhtust, ingel, palmioksa ja võidukrooniga, palmioks sümboliseerib igavest elu ja ülevel on siis jumalik kolmnurk, siin lambi taga. Seal on jumalik kolmnurk, isa, poeg ja püha vaim, kes võtsid siis meid nagu terve elu saata. Ja noh, meil ei ole muidugi säilinud ju nihukest uhket kompleksi nagu Savadis või Palmises või trepp tekitati siia nüüd viimase remondi käigus, nii et ta paneb meil kõik õpilased ja õpetajad 3 korruse vahel liikuma ja nii nagu inimestega, nii ka hoonetega kõik muutub. Selliseid ahje peeti kõige uhkemad olid need ahjud, kus iga kivi on ise lidiga. Meil on kõik ühtemoodi ja selliseid barokseid ahje oli väga palju olnud Narva vanalinnas. Ja Miirotil oli ka plaan, et ta hakkab moslemeid siia kooli tooma ja neid risti usku pöörama. Õnneks nii kaugele ikkagi asi ei läinud, aga ta suutis oma koolis äratada huvi Peeter Esimeses ja Peeter Esimene saatis oma sekretäri kooli katsuma ja pärast seda saadeti meile 10 Ukrainast. Ma vaevalt, et need moslemid olid, aga võib-olla algatuseks prooviti, et kuidas. Asi, mis ta aastat täpselt ei tea, et siit alust üks poegadest, kõrvaltalust üks poegadest läksid siis talvel üle raba Simmanile kannel kaenla all, aga sinna Simmani nad ei jõudnud ja siis hiljem, kui oli juba kevad ja lumi sulanud, leiti see kannel üles ja siis ühte laukasse, mille lähedal see kannel oli, on kadakapuust rist pandud. Aastatel 1970 ja 72 on siin kodus kuskil alles, seal on päris palju siis räägitud, et miks on soid vaja, miks neid peaks kaitsma, miks neid peaks Eestis säilitama ja nii edasi. Ja kõikvõimalikke uuringuid sooaladel, olgu need temperatuuri muutused, veetasemete tõusud, muutused, laubastamine. Täis on su muld ja kus mullegi umajagu. Pane kõrva vastas jood maad, kas kuuled, kus kumises ta
kui ma lähen läbi liikõhaina, kuule jalajälje laulu. Mie inne minno siin on olnud, kie inne minno on laulnud. Minu maa, minu maa, minu maa, mu sisen varjol on ta. Minu maa, minu maa, minu maa, tahasin no kullelda. Minu maa, minu maa, minu maa, mu sisen varjol on ta. Minu maa, minu maa, minu maa, tahasin no kullelda. Väkke täys on su mõts, salaperäne suur, pane põse vasta puukuurt. Kas kuuled, kuis habises tuul, kui ma lähen müda pehmet sammõld, kõnni müüda mõtsa.